Sakto la an akon pagkadi ha pantalan kay nakaduong na ngay-an an amon Papa Uwel. Hello, people! Maupay nga aga po ha iyo ngatanan. Wow! Kadadako hin binga! Nakilala ba kamo hito, mga madi? Marasa po hiya nga sura, an tawag po ito didi ha amon is binga. Kapamilya po ito hiya hit tinga. Nag-aalagid-agid gihap. Bali ito, mga madi, usa po hiya nga klase hin seashell, pero didi ha amon is medyo mahal po iton hiya kay marasa po talaga it iya unod. Ngan medyo madalang na po ini hiya dinhi tumuloy hit mga pukot, baga bibihira na la po ini hiya. Agi, matambok hiya, itsura pa la, maaram ka na nga marasa. Waray gud hiniluwad, pareho siyempre hit nagdadara. Maupay na la kay medyo daro-dako hiya, baga pareho kahalapad hit akon nawong, baga magsasaradang na ada kami hini. Madamo man ini hiya hin gurot-guroton. Pwede po ini hiya udungan, pwede ini hiya adobohon, or pwede po ini hiya lapuhan la then isawsaw ha suoy nga may-ada harang. Ay, grabe, marasa po. Tapos padisan hin bisan ano nga duma, like bilanghoy, kamote, or saging. Ay, the best. Labi na kon kinaawat an duma. Charis la baya ha, mas marasa gad it kalugaringon nga tanom. Salit bisan ano nga butang dinhi ha kalibutan, mapapagkaon man ito, gamit, or tawo, ayaw baya pagpinanguha it diri imo, kay napasabid baya ito. Kay undecided pa man ako kon unanhon ko ini nga kaluto, salit lalapwahan ko la anay inin hiya para madali na la niyan paggurot-gurot kon unanhon man nga kaluto it amon karuyag. Siyempre, para diri po mamingaw or malungkot an binga, gintimpuhan po namon ito hin mga ngarang-karangan, banggoy, para may-ada hiya kausa dida hit kardero, pagkaladkad niyan. Di ba nga, the more, the happier. Didi ngay-an ako, mga madi, nagluto han amon mansion. Bag-on ini namon nga mansion nga nakadi didi ha pantalan. Fully furnished baya inin hiya with sliding window and sliding door. Ay la, kay video ko ini para kumita kamo hit bug-os nga itsura. May-ada pa gud ini pa-underground water. Hit mga maglimpyo dida, ay naman niyo pag-inintindiha hit nga akon kardero. Gin-arisan ko pa la baya iton hiya. Dara kay, siyempre, sungot an gamit, pirmi la hiya maitom, pirmi la buringon, pareho tag-iya. Ay pagsinubad hit iba nga sobra ka maglimpyo, pati it mga irok, pinanganganghit na. Hala, igsusunod ko na adi, and that's it for today's video. Kon di ka pa naka-follow, baka naman, kon na diri ka liwat, kay bahala ka, bali ta ngani ikaw ginpipirit, yairing ka la.